Sini wongnyo. Yang itu, Pan? Iyo. Mati, Po. Duit Daki samo aku kiamat. Emang ngapo? Balik be, Po. Kecik balak. Tadi ngomong berani, pengecut. Ke mano kau, Po? Wak Uban, iwak aku beli amo Wak, ngapo idak melawan? Nah, kau ni salah. Jangan beli iwaknyo bae, tapi kau beli jugo rendeman banyu air ketepeng. Kareno apo? Ini biso bikin iwak jadi lebih agresif. Caronyo cak mano? Iyolah kau rendem banyu nah. Tunggu setengah jam sampe cak kuning mak ini. Baru kau pasuk iwak kau di sini. Nah, jingok nah. Iwak ni melawan nah. Wuh, agresif. Berapo hargo daunnyo, Wak? Cuman 2000 be untuk kamu, kamu ni. Iya, beli, iya, beli. Oh, iya, iya. Sabar, sabar, sabar.